Раҫҫейри чи лайӑх сыра палӑртнӑ. Кӑҫалхи тупӑшу ытти ҫулхинчен хӗрӳрех иртнӗ. Унта тӑратнӑ 500 сыртан вуннӑшне ҫеҫ чи лайӑххисен йышне кӗртнӗ. Ҫимӗҫе Раҫҫейри, Швейцарири, Францири, Италири 50 эксперт пахаланӑ. Пирӗн ентеш Ольга Кошелева 15 тӗрлӗ сырпа ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче крафтлӑ сыртан тунӑ канихвет те пур. Тупӑшура вара «Балансе» ятлӑ гран-прие тивӗҫнӗ. Вӑл качака сӗтӗнчен хатӗрленӗ ҫемҫе сыр.